muab niag tuag yuav tso, kuj yog ib txoj me dab neeg dab uas txaus thiab txaus ntshai tshaj plaws li. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hmo no kuv kuj rov qab npaj tau ib txoj me dab neeg dab uas txaus thiab txaus ntshai yuav muab coj los tham pub rau cov uas nyiam nyiam mloog dab neeg dab sawv daws tau mloog ua kev lom zem, mloog laug lub caij lub nyoog. Es txawm hais tias kuv yuav muab tham tau tsuab luag tham tau npub ntswg daws txhawm qa thib no los thov nej tsoom mloog sawv daws ho ua lub siab ntuj ntev nrog kuv mloog puag thaum pib kom mus txog puag thaum xaus seb kuv ho yuav muab tham tau zoo li cas nawb. Txawm muaj ib nkawm me hluas nkauj hluas nraug. Nkawm me hluas nkauj hluas nraug ntawm no, no ces tus hluas nraug lub npe hu li Thaiv, ho tus hluas nkauj lub npe no ces hu li Yaj no. Mas nyob li ntawm Thaiv lawv lub zos mus rau ntawm Yaj lawv lub zos no ces kuj mus thaj tsam li ib tav su thiab mas thiaj li mam mus txog no nawb. Ces Thaiv thiab Yaj ob tug kuj ua nkauj ua nraug los tau ntev loo lawm, ces ob tug thiaj tau txiav txim siab los sib yuav los sib qawm ua niam txiv lawm thiab no. Mas nyob li ib ob lub xyoos ua ntej thaum uas ob tug nyuam qhuav los sib yuav no ces nkawd kuj yeej sib hlub nyob xwm teb thooj chaw thiab. Tab sis mas tom qab uas nkawd sib yuav tau li ob lub xyoos ces Yaj kuj los muaj ib tug me nyuam lawm thiab. Thaum uas Yaj los muaj me nyuam li ntawd lawm ces Yaj kuj yog hais tias tsis tshua tu cev lawm thiab. Tsis tas li ntawd xwb los muaj me nyuam ces me nyuam kuj tsob quav tsob zis rau ces Yaj kuj yeej tias tsw phem me ntsis me ntsis thiab. Lub ntsej muag los kuj hiav tuaj lawm thiab ces thaum no uas Thaiv txawm pib dhuav pib tsis xav yuav Yaj lawm. Ces Thaiv kuj yeej mus ua hluas mus tham hluas nkauj rau qhov ub qhov no li lawm thiab no. Tej thaum muaj hluas nkauj tuaj kev deb tuaj rau hauv Thaiv lawv lub zos los Thaiv yeej mus nrog tej tub hluas tham hluas nkauj li lawm. Ho tej thaum muaj poj nrauj poj ntsuav tuaj los Thaiv kuj yeej tham li thiab. Ces txawm muaj ib zaug muaj ib tug hluas nkauj tuaj kev deb tuaj rau hauv Thaiv lawv lub zos, ces Thaiv thiab ib co tub hluas lawv txawm mus tham tus hluas nkauj ntawd. Ces tham mus tham tuaj ces cuag nkaus li tus hluas nkauj ntawd los kuj cia li nyiam Thaiv thiab no los mas. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm hais lus zoo zoo rau Thaiv thiab tus hluas nkauj ntawd txawm cia li muab cov tub hluas ntiab los mus tsev tag. Ces thaum no cov tub hluas lawv los kuj khib thiab vim rau qhov hais tias tus hluas nkauj ho tsis kam tham lawv ho kam tham Thaiv lawm ces lawv kuj khib khib lawv thiaj los qhia rau Thaiv poj niam uas yog Yaj hais tias Thaiv mus tham tus hluas nkauj ntawd mas tus hluas nkauj ntawd thiab Thaiv nkawd mas sib nyiam tag kev nkaus sib khawm sib npuav sib nwj sib hnia li. Cov tub hluas los qhia los kuj los cuab ntxiv rau thiab ces ua rau Yaj mob mob siab. Ces thaum uas Thaiv tham Thaiv tus hluas nkauj ntawd txaus txaus ces Thaiv kuj rov qab los rau tom tsev. Thaum Thaiv los txog tom tsev ces Thaiv tab tom nce chaw yuav mus nrog Yaj pw xwb ces Yaj mob siab twb chim siab ces ceev Yaj cia li muab Thaiv ib thawb poob kiag qab txag. Ces thaum no Thaiv npau taws thiab Thaiv thiaj li cem nthe nqho rau Yaj uas yog Thaiv poj niam hais tias, poj niam dab tsi ua cas tsis paub cai li? Luag yog tus txiv es luag los nrog pw xwb ua cas txawm muab luag thawb poob qab txag thiab. Thaiv muab Yaj cem cem txaus ces Thaiv txawm tso ib mom khauj rau Yaj taub hau ua neeg nrov nrawb thiab. Ces sij hawm thaum uas Thaiv rho ib khauj rau Yaj taub hau tag ntawd ces Yaj tsis pom qab yuav hais Thaiv li cas, tsuas hais tias cia khaws quaj li ntawd lawm thiab xwb no. Ces kaj ntug kiag tag kis xwb, Yaj twb tsis noj tshais li, Yaj cua tib ntxo ev kiag Yaj tus me nyuam xwb ces khiav ua nkauj fas tuaj kiag rau tom niam tais yawm txiv lawm. Thaum Yaj tuaj txog rau tom niam tais thiab yawm txiv lawm ces Yaj kuj tuaj piav ib puas tsav yam teeb meem rau niam tais thiab yawm txiv lawv tag ces niam tais thiab yawm txiv nrog rau cov dab laug lawv thiaj li hais tias yog li ntawd no ces cia seb Thaiv puas tuaj tos puas tuaj lav ib los, yog Thaiv tuaj tos tuaj lav ib los kom muaj chaw txawb chaw rau no ces mam li tso Yaj rov qab mus. Ho yog thaiv tsis tuaj lav tsis tuaj tos li ntawd no ces puam chawj kom Yaj txhob mus lawm. Ces Yaj khiav ua nkauj fa tuaj rau tom niam tais yawm txiv lawv tau peb hnub ces thaiv kuj lawv qab tuaj txog. Thaum thaiv tuaj txog ces thaiv thiaj mam li hais tias thaum thaiv ho khauj tsiav li ntawd los vim yog Yaj muab thaiv thawb poob qab txag es thaiv npau taws dhau thaiv thiaj li khauj xwb. Ho hais txog qhov uas tham hluas nkauj ua hluas no ces thaiv yeej tau ua lawm tiag. Tab sis kom niam tais thiab yawm txiv lawv ho ntuas Yaj kom Yaj rov qab nrog thaiv mus es txij li ntawd mus ces uas thaiv mam li tsis ua hluas lawm thiab no. Ces Yaj kuj rov qab nrog thaiv los mus tsev lawm thiab no. Ces txij kiag li ntawd los mus thaiv kuj tsis mus tham hluas nkauj. Txawm tias muaj poj nroj poj ntsuav muaj hluas nkauj yuav tuaj rau hauv thaiv lawv zos los thaiv kuj tsis mus tham hluas nkauj li qub lawm. Ces thaiv thiab Yaj ob tug kuj ua neej nyob thooj teb xwm chaw los tom qab tau ib lub xyoos ntau ntxiv. Ces thaum ntawd nkawd tus me nyuam hlob uas ntawd ces twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ob lub xyoos ntawd tab tom hais tias txhob txawj mus kev nruj nrheev khiav taus tom ub rau tom no ho txhob txhob puab tag kev nkaus lawm thiab no. Ces txawm muaj ib hnub nyob li hnub ntawd no ces lawv kuj yeej tsis mus teb thiab, lawv kuj yog tias nyob hauv tsev thiab xwb no los mas. Ces tab tom tav tau hais tias tav su ntawd ces Yaj kuj yog los rauv taws ua su noj. Ho nyob ntawm thaiv no ces thaiv kuj mus pw rau tom txaj xwb tsis quav ntsej ntuj teb dab tsi li. Ces sij hawm uas Yaj tab tom los ua su noj ntawd xwb ces ua cas Yaj thiab thaiv nkawd tus me nyuam ntawd txhob txhob puab ces txawm mus nyob ntawm ntug cub phwj kov tshauv, tsuab tshauv rau ub rau no. Ces nws txawm cia li tsuab kiag tau ib lub hluav ncaig kub kub liab ploog kub kiag nws tes ces ob thaum no tus me nyuam ntawd cia li quaj nrov mlas. Ces Yaj mam ntsia dheev los ua cas yog tus me nyuam tsuab tau hluav ncaig. Ces Yaj thiaj mam li los tsaws kiag tus me nyuam thiab ces cem tus me nyuam hais tias ua cas yuav mus txhoj puab tag npaum li thiab, puas paub hais tias Yaj tsis khoom Yaj tseem ua su noj ntawd es pheej yuav mus kov tshauv es tsuab tau hluav ncaig kub tes thiab yuav ua cas. Ces Yaj thiaj mam li nkag mus rau tom txaj mus tsa thaiv hais tias kom thaiv sawv los ntxias me nyuam, ua cas tav su nruab hnub nruab nrig li ntawd es ua cas yuav mus tsaug zog tag npaum pheej mus pw li ntawd es tsis los ntxias me nyuam, me nyuam mus tsuab hluav ncaig li ntawd es hluav ncaig kub me nyuam tes. Ces ob thaum no thaiv mam li hnov dheev los txog ces thaiv saib ua cas yog hluav ncaig kub tus me nyuam tes lauj. Tus me nyuam tes twb pib sawv hlwv ces thaiv kuj muab Yaj cem cem hais tias poj niam dab tsi ua cas tsis tij lim tsis saib me nyuam kiag li es tseem cia me nyuam mus kov hluav ncaig li ntawd, es hluav ncaig tseem kub me nyuam tes thiab seb yuav ua cas os. Ces ob thaum no thaiv thiab Yaj ob tug tseem pib sib ceg muab qhov teeb meem uas me nyuam mus tsuab hluav ncaig ntawd coj los sib lob sib cav sib ceg. Ces nkawd ob me niam txiv sib cav sib ceg hais mus hais los ces thaiv cav tsis yeej Yaj li, thaiv npau taws thaiv thiaj li tau rho ob peb ncaws taw thiab rho ob peb maum nrig rau Yaj ua neeg Yaj pob muag ntsuab tag, ho Yaj ces vau kiag rau hauv av xoom xoom av lawm. Ces ob thaum no Yaj chim chim thiab npau npau taws ces Yaj sawv tsees xwb tawm plaws nraum zoov ces khiav ua nkauj fa kiag tuaj rau tom niam tais thiab yawm txiv lawm. Thaiv kuj txawm xav hais tias ntshe Yaj npau npau taws thiab chim chim Yaj tawm mus rau nraum zoov xwb. Ua cas thaiv ntxias ntxias tus me nyuam ib me pliag tus me nyuam twb ntsiag lawm. Thaiv mam li pawm tus me nyuam mus nrhiav rau nraum tej tog vaj tog tsev, nrhiav mus rau neeg nruab zej nruab zog los tsis pom Yaj nyob rau qhov twg li. Ces ob thaum no thaiv mam li pib txhawj thiab pib ntshai hais tias thaiv muab Yaj ntaus li ntawd nyob tsam Yaj khiav mus rau tom niam tais yawm txiv es Yaj mus qhia niam tais thiab yawm txiv ces thaiv yuav tau mus thov mus pe. Ces thaiv thiaj li nqa kiag tus me nyuam mus rau niam pog thiab txiv yawg lawv saib. Ces thaiv thiaj mam li npuab kiag txoj ncauj ke uas tuaj rau tom niam tais thiab yawm txiv. Thaiv mam li lawv liag thaiv poj niam qab tuaj. Ua cas thaum thaiv tuaj txog ntua rau ntawm ib nrab ke ntawd xwb txawm sis pom kiag ib tug neev tsov mas tshiab li tshiab loj li loj thiab ib txoj lw ces ua kiag nram qab ke lawm, pom ntshav ces nrog lo liab pes vog rau ntawm tej nplooj tej qab ke ntawd pob nrad lawm. Thaiv mam li ua tib zoo saib rau cov ntshav ntawd ua cas twb tsis tau khov li, ho txoj lw ces tshiab khiv ua nrad xwb, kab li tsov nyuam qhuav muab luag plob ntais rau nrad ib me pliag xwb no. Ces ob thaum no Thaiv tsis tau luag thiab lauj, Thaiv yuav mus rau tom niam tais yawm txiv lawv los ntshai, ho yuav nyob rau ntawd los ib nrab ke phom li tsis muaj thiab ces Thaiv thiaj li tig loo qab rov qab khiav ceev li ceev los rau tom zos xwb. Thaum Thaiv los txog ntua rau tom zos ces Thaiv mam li los yaum kiag Thaiv ib tug kwv thiab nkawd nqa kiag ib leeg ib rab phom Hmoob ces rov qab loo tuaj. Thaum uas nkawd tuaj tuaj txog rau ntawm txoj lw ntawd ces Thaiv thiab Thaiv tus kwv nkawd thiaj mam li maj mam taug maj mam nyas raws txoj lw ntawd mus rau puag nram ub. Thaum uas nkawd taug taug mus txog rau ntawm ib lub me nyuam zeeg tiaj ua cas pom kiag ib tug poj niam pw uas lo ntshav liab pes vog hauv khaub hlab ces ntuag zom pes zaws li tsov twb muab ib sab ncej qab ntawd noj tag lawm. Thaiv thiab Thaiv tus kwv nkawd mam maj mam mus txog ntua ze ze rau ntawd saib zoo zoo ces yog Thaiv poj niam li lawm tiag lauj. Ces ub thaum no Thaiv mob siab ceev ceev hais tias, niag tsov tom tsov tuag no ua cas tseem muab kuv poj niam tom tuag li no lawm thiab, li cas lawv tseem pauj kuv yuav ntsuab kom tau xwb. Ces Thaiv thiaj li hais kiag rau Thaiv tus kwv hais tias, me kwv na, niag ntsej muag tsov no muab kuv poj niam tom li no mas ib pliag nws yeej yuav rov qab los noj xwb. Li cas no los koj ua kuv luag es wb ob leeg nyob ntawm no zov seb ib pliag tus tsov puas rov qab los noj na. Ces tus kwv kuj teb rau Thaiv hais tias, ua li los tau, tab sis mas tij kuv xav tias wb nce mus nyob saum ntoo ntshe zoo dua pob. Ces Thaiv thiaj mam li hais tias, ua li los tau mas. Ces nkawd ob me kwv tij xam tsuab tsuab ntawd pem toj thaj tsam li peb plaub daj pem xwb ua cas muaj ib tsob ntoo luaj kiag li cov thoob khub uas niaj hnub nim no peb Hmoob kwv kwv dej ntawd ntag no. Ho qhov siab no mas siab thaj tsam li txij nkaus cov ruj tsev siab no na. Ces nkawd ob me kwv tij thiaj mam li nce tsuab tsuab mus rau saum tsob ntoo saud. Thaum uas nkawd nce txog ntua saud ces nkawd thiaj li daws tsuab tsuab nkawd ob txoj duav siv uas sia ntawm ris coj los pav tsuab tsuab nkawd rau ntawm ntoo. Sij hawm ntawd no mas thaj tsam li uas 4 moos no, ces nkawd mam li zov nyob saud ib pliag thaj tsam li hnub twb yuav luag poob qho kwv yees li 6 moos ntawd ces ua cas txawm hnov khaub nrov khij khuaj khij khuaj los ze zus ze zus rau ntawd. Nkawd ob kwv tij thiaj mam li xauj zoo ua cas yog tib tug txiv tsov mas ob loj tsis loj. Ces thaum uas tus txiv tsov los ze zus ze zus nkawd saib ua cas nws tuaj sab tes cia li lem zus lem zus los taw kiag ncaj qha hauv niag tuag hauv tuaj rau nws nkawd na. Ces thaum uas niag tsov los ti nkaus rau nws niag tuag ntawd ces niag tsov tsis quav ntsej niag tuag hauv os, niag tsov cia li ntsia ntsoov ncaj qha raws tus niag tes nws tuaj rau saum nkawd xwb. Ces thaum no niag txiv tsov pom kiag nkawd thiab lauj, niag txiv tsov ces cuab npaj hais tias yuav dhia li cas thiaj dhia tau tuaj tom nkawd xwb. Ces Thaiv thiab Thaiv tus kwv nkawd thiaj mam li tsom phom ncaj ncaj tsom qoom qoom rau tus txiv tsov ntawd ces ib ob peb nrov paj rau niag txiv tsov ntawd xwb. Hnov mlaug no ib paj plaws rau tom ntej xwb ces ua cas nti li nti ho huaj cheej li huaj cheej xwb. Hnov tej me ceg khaub tej me nplooj qhua tod ces nrov zom pes zaws xwb lauj. Nkawd ob me kwv tij nyob saud ntsia ntsia ib me pliag tus txiv tsov tsis nti li lawm. Nkawd kuj rov qab ntim tau ib leeg ib phom nrov paj ntxiv rau los ua cas niag tsov tsis nti li lawm thiab. Thaum no ces nkawd thiaj mam li nqis tsuag tsuag saum tsob ntoo saud los txog ntua rau hauv av xwb, yeej tsis tau luag tig saib niag tuag thiab yeej tsis tau luag tig saib niag tsov li na. Ho twb yuav tsaus ntuj li lawm thiab ces nkawd ob me kwv tij ces khiav ua nws qab xub tsaus ntais xwb yeej tsis tig ntsis qab li na, khiav mas ceev tsis ceev los rau tom zos lawm xwb. Thaum uas nkawd los txog rau tom zos ces thiaj mam li los tham qhia niam qhia txiv qhia kwv qhia tij hais tias ob niag taug txoj lw ntawd mus ces yeej yog tsov muab Thaiv poj niam uas yog Yaj nws tom tuag tiag tiag li lawm ntag. Ces ob thaum no lawv pib nyuaj siab lauj, pib txhawj hais tias zoo li no lawm ces niam tais yawm txiv lawv yeej yuav tsum ua teeb meem rau Thaiv xwb xwb li ntag. Lawv cov kwv tij kuj sab laj ib hmos kaj ntug tag kis ces txiv yawg nrog rau cov kwv tij thiab thaiv lawv thiaj mam cuab tib ntxo tuaj rau tom niam tais thiab yawm txiv lawv. Tuaj txog tod ces thiaj mam li mus hais niam tais thiab yawm txiv lawv hais tias thaiv thiab thaiv poj niam nkawd muaj teeb meem sib cav sib ceg li ntawd ces thaiv muab thaiv poj niam ntaus. Thaiv poj niam kuj tau khiav li ntawd ces tsov muab thaiv poj niam tom tuag li ntawd lawm. Es lawv twb muab niag tsov tua tau li ntawd lawm thiab kom niam tais thiab yawm txiv nrog rau cov neej tsa lawv tuaj saib. Ces ob thaum no lawv thiaj mam li tuaj saib rau ntawm thaj chaw ntawd. Thaum uas lawv tuaj txog ces niag tsov twb tib tug txhav txhav ho yoov ces twb los ua qe zom pes zaws rau ntawm tej qhov ncauj qhov muag lawm. Ho mus saib kiag rau ntawm niag tuag uas yog thaiv poj niam ces nqaij twb pib yuav lwj twb pib ua me nyuam kas zom pes zaws lawm thiab. Ces ob thaum no niam tais thiab yawm txiv nrog rau cov neej tsa lawv ua nyuaj lauj. Lawv hais tias ntawd mas yuav tsum yog thaiv muab thaiv poj niam ntaus tuag es lawv lam coj niag tsov tuaj ua li ntawd kom lawv cov neej tsa lawv ntseeg xwb. Ces lawv sib ua plaub lauj, sib hais mus sib hais los, tsis muaj chaw txawb tsis muaj chaw rau li. Ces uas thaiv lawv tog kwv tij, lawv thiaj li hais rau tog neej tsa hais tias ua no, tam sim no ces sab laj seb yuav muab niag tuag no ua cas xwb, ho nyob li qhov teeb meem qhov plaub qhov ntuj no no ces peb mam li mus hais rau tom zej tom zos. Ces lawv thiaj mam li sab laj hais tias zoo no lawm ces tsis tau lawm, ces cia muab niag tuag faus rau ntawm no xwb, es thaum twg puv ib tsug kaum peb hnub muab nws tos los tso plig no ces mam tua tsiaj tua txhuv rau mam ua ib lub ntees zoo rau xwb. Ces ob lawv thiaj tau txiav txim siab muab niag tuag faus rau ntawm thaj chaw ntawd lawm. Ho nyob ntawm niag tsov ces lawv muab luv tsuag tsuag daim tawv thiab phais kiag lub tswb txiav me ntsis tes taw tej ntawd xwb ces lawv cia khiav los rau tom zos lawm. Thaum los txog rau tom zos ces lawv mam li los sib hais txog qhov teeb meem ntawd ces txog kawg lawv kuj muab thaiv nplua tau tsib choj coj los them yaj nqis taub hau rau niam tais thiab yawm txiv lawv lawm thiab no. Ces sij hawm thaum uas puv ib tsug kaum peb hnub xwb, lawv kuj tau muab yaj tso plig lawm thiab no. Thaum uas muab yaj tso plig tag li ntawd ces kuj yeej tsis muaj teeb meem xwm txheej dab tsi tshwm sim txawv txav thiab, kuj tsis muaj ib tug dab ntub npau suav txog ntawm yaj li lawm thiab no. Nyob li zaj ntawm no los kuj yog ib zaj uas luv luv li no thiab xwb, ces kuv kuj yog muab tham xaus tso tseg txij li qhov ntawm no thiab xwb. Txawm hais tias kuv muab tham tau tsis zoo, tham tau tsob luag npub ntswj daws txhawv qab rhib no los thov nej tsoom mloog sawv daws ho zam txim no ntau rau kuv thiab. Es leej twg ho nyiam thiab no ces thov pab nias tsa nias tes rau. Leej twg ho tsis tau nias lub pob uas caum kuv no los thov nej pab nias lub pob caum kuv thiab. Es peb mam li ho sib ntsib nyob rau lwm zaj nrog rau lwm zaus. Thov kom nej cov mloog thaum pib los txog puag thaum xaus no tsuas ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo, tsuas ntsib txoj me kev muaj yeej xwb os.